Hoy barbacoa cocinado por mi hermano. Yeah. Ha adobado el pollo ahí y para adentro. Y de aquí a un ratito veremos qué pasa. Y yo de mientras me voy a hacer un cóctelcito. Mientras ese pollo rico se hace. Tengo frutas del bosque. Aquí, frutas del bosque. Ah, no, estos son raspberries. Un segundo. Bueno, vale, raspberries. Y también frutas de verano, que son frutas del bosque en español. ¿Vale? Un poquito, porque como en el otro también hay. Ay, que caiga un poquito. Le pongo la mitad de un resto de hielo. Dos de vodka, dos chupitos de vodka. Y un poquito de agua. No tiene misterio. Un poquito de agua más me da falta, aquí. Es un granizado, así que le vamos a poner un poquito más de agua. Porque como las frutas eran congeladas, pues entonces y ahí va.
la pajita, que vamos a cortar un trocito.